Oke guys, seperti biasa kali ini kita mengantar kan sana nih guys ya. Berangkat. Kita keluar gerbang dulu dari terminal, oke. Teterem, tererem. Main jauh juga guys, ini cuacanya hujan. Sangat jauh ya guys. So, oke sebentar lagi sampai dan kita sampai. Kita parkirkan dulu ya. Oke, mungkin sudah diparkir. Kita makan dulu sampai pegang dulu ya, pegang. Oke, kita kirimkan bang pesan makan di sini, oke? Yang belum subscribe, subscribe dulu.